Ekwe, lewōj iọkwe in jota ñan aolep ilo jọteen in rainin. Baaṃle kōṇaan kōṃṃane juon ṃōḷo ñan aolep ilo kilaan Christmas season in. Eḷaptata juon special ṃōḷo, kaṃōḷo ñan Toto, Toto im Lono Kaija. Ilo ijeṇe koṃro ej pād ie. Im juon bar special kaṃōḷo ñan mama im baba ro aṃro ilo Iowa, Ottumwa. Eḷaptata aolepen ajri raṇ im aolep ro me renaaj roñjake video in im al in. Al in ej ekkōn in ledike, ijoke ekar baj ṃōkaj aer bōlen kar baj record e. Im kaṃṃoolol ro me raar record e al in, ak ri jeje eo an al in eñin itōn al. Im kaṃṃoolol aolep, eddekjekjek kab ejjaramram background. Ekwe lewōj al in ñan aolep. Koṃṃool tata aolep, eñin ej al eo. Im kakkotata kijañe. Bye bye.